أبدا فأفضل الصلاة وبركاته علينا وعليكم دين الإسلام وإيمان ويتوفى عليهما في خير ورد وعافية ثم إلى أرواح والدينا ووالدينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات نسأل الله العظيم وأصحاب الحقوق الواجبة عليها والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات الفاتحة بين حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى رئيس المهاجرين الله محمد بن عيسى ثم إلى رئيس المتقين المقدم محمد بن علي بعلوي وسلم وإبراهيم ثم إلى روح حبيب علي بن محمد بن حسن الهبشي ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جمالك صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق
رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أعلى الورى منطقا وأصداق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واصنع وسهل ما قد تعوى يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى عليه فإن تولوا فقل حسبي الله
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك زين
الحمد لله القوي السلطان الوادي برهان المبسوط في الوجود كرم وإحسان تعالى مجنوعا وشانه خلق الخلق لحكمة وسوى عليها علما وبسط لهم من فاض المنة ما جرت به في أقداره القسمة أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتثرت آثار شرفه بأعوان الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تقوم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعثرت بوجودها كناف الوجود وترست برد العالم بتراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدس الواسع تجليا قضى بانتشار فضله بالقريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز للعالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرب بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان وما من سر اتصل به قلب مريد إلا من صوابه فضل الله على هذا الحبيب يا قلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل ما شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتعالى في مجده وتعالى لا حسنه العيون فيما اجتنبه بشرا كاملا يسيء الضلالا وهو من فوق علم وقد رأته رفعته في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز أن وصفه اللسان ويعر في تعقل معاني الجنان انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق ينور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أصلك الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم
وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام. صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام. صلاة من اللهم صل وسلم وبارك على
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعلا تربع باللسان أما تلمنه الجنان من التصديق بها والإذعان أثبت بها بالسرور من الإيمان قوائد وقالوا على يقين شر ذلك الآن والتصديق الشاهد وأشهد أن سيدنا محمدا صادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمر بتبليغه لخلقه من فرد فكان في ظلمة الجل مستبشرين سراجا وقمرا منيرا فمع سماع من جنة سكرم الله بها البشر ومع أنشأ من أمد انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجر الصلوات وجمعها وأزكى التحية وشيها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها فرحة الكمال وقام بحق الربوبية في مواد يقبض لله وأكبر لغاية الإقبال صلاة يتصل بها والرسل عليه صلاة يتصل بها والرسل عليه صلاة يتصل بها والرسل عليه وينبسط بقلبه نور سر التعلق به وحبه ويكتب بعناية الله بعزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتفع سره ومجد بقربه وتفيأوا زيادة شرف الأسر بوده وحبه ما أنصر الأقوال بنجم القرآن نسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله بالعلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتكريم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الوامرة فانفلقت بين تصوير في العالم المطلق الكبير الجمال ومشؤول بالعين حاول وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة هو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرب به موطن استقراره وموضع خروجه وقد خلت الأقدار الأسرية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت فخصصت به من خصصت فكان مستقره بالأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى مرض في عالم شانة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار نوره وظهر فتعلق الهمة راجم هذه الأمور بأن يركم في هذا القرطاس وهو من وجائه ذلك النور محروة وإن كانت الرسل لا تبي بعشر أوصى بذلك الموصول تشويقا للسامعين
من خواص المؤمنين تضريحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرض الأقلام عن سؤول خير الأنام، ولكن حزني إلى تدوين ما حفظه من شعر أشراف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقي الراية بالقرون منشورة على بذل الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة وداعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة. ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع، ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع، ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافع ويدرع لبرئه ذلك اللعين. اللهم صل وسلم وصحب الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلى عليك الله يا عدناني، صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. صلى عليك الله يا
وقد آن للقلم أن يحط ما عرقا فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل والشمائل التي هي أحسن الشمائل. حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرب بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المولى في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برد في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بل خلق ما حدث ما فيه وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البنية بكمال الخصوصية فاستودع هذا النور المبين أصلاب وبطون ما شرفه من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصله يد العلم القديم إلى من خصه بتكريم أبيه الكريم عبد الله عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فدمره أنشاؤها بمعونة الله محافظة على حق حال ذرة وصولها وحمله برعاية الله كما ورد عنها حملا حفيفا لا تجد له ثقلا ولا تسكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وخرج وخروج إلى عالم شهادة تنبسط على لهذا العالم بيض فضله وتنتشر فيه آثار مجرم الصميم. اللهم صل وسلم أصرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه ومنظر به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوز وكل
دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبرزهم من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم لبراز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم وصحب الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على آله. قمر سددنا به قمر وجبين
وامطار الجود الإلهي على ذي الوجود تنسج وألسنة الملائكة بتبشير العالمين تعج سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت عناد المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الزهور نورا فاق النور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خاص الأمة أن يحضر عند وضع أمة تأنيسا لجنابها المشهود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود وحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشعب بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سبل الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibir rabbil alamin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولما نضجه من درائر أوصاف محمد يدعو قولاته ويجهد إلى الله متوسلا بسيد وحبيب محمد
صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي به مشهورا وفعل به محمودا ويكتب أعمال بالأعمال مقبولة والتوجه بالتوجهات الخالصة والصلاة موصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فدعوه ظاهرة وعلى باب عزته تهرط المحال وتغشاها منه فيوض ظاهرة تتوجه إلى أشرف الوسائل لدى سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على ذات كاملة وسودة أمانتك وعفو سر وحامل راية دعوتها شاملة الذي أكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفقر في كل موطن من مواطن الكفر ومظهر قاسم عندك في عبادك وفسق بأشهد لأهل بلادك سيد الكونين أشرف الخلقين العبد المحبوب الخالص المأخوذ منك بأجل خصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى حضرة كرامه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك هذا النبي الكريم نتوسل إليك شر مقام عظيم أفضل حضرات حركاتنا وسكنتنا بعنايتك وأن تحفظنا بجميع أقوالنا وتقربتنا بجميع رعايتك وحسن رعايتك وأن تبلغنا من شركم إليك إلى هذا الحبيب غاية آمالك وتتقبل منا ما تحرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضر هذا الحبيب مقامين وبطريق الله من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك ولا تخيبنا. آمنا بك برسولك وجهد بنفسه وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المسلمين منا بالغفران والمسيء بالإحسان وسائلا بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعل ممن نصر هذا الحبيب وواصره وما له ظهر وعن مغفرتك يشفي وتهدي بأولادنا وأهلنا ولا قدرنا وأهدينا واجعل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بجميع وجمع الدين قوم بالجمع أفضل منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهله معمورة معنى وصولا واكشف اللهم قربة المكروبين واقضي دين المدين واغفر للمدين وتقبل توبة التائبين واشكر رحمتك على عبادك المؤمنين اجمعين وحشر المعتد والظالمين وصل افضل ولاة حق في جمع الله واقوى وعدهم من تعيد عندك ونصر على معاندين من المنافقين الكفار واجعلنا يا رب الحزين من جمع البلايا واجعلنا يا رب الحزين من جمع البلايا واجعلنا يا رب الحزين من جمع البلايا وفي الحزن المكين من الظلم والقضايا وادمنا في الاعمال من طاعتك وصدقي بخدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب محبوب بأسماء الأرض والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersama kita telah mendengarkan pembacaan Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat yang kita panjatkan, qasidah dan pujian yang kita sampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini akan menjadi bukti dan saksi bahwa kita rindu dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Acara yang berikutnya untuk menambah keberkahan pada malam hari ini, bersama kita dengarkan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran
yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita, beliau Al-Ustaz Sufyan Fitri. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ليخرجكم من الظلمات إلى النور
يخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام
Alhamdulillah bersama kita telah mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran. Ibarat orang makan ada 4 sehat harus 5 sempurna. Yang 4 sehatnya sudah, tinggal 1 biar tambah sempurna. Sebenarnya Ustaz Zauzi yang harusnya isi tausiah ini, atau guru juga nggak mau katanya. Ustaz Zauzi juga nggak mau. Ustaz Rahim kan? Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran para jamaah sekalian dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kediaman kami. Mudah-mudahan ini menjadi keberkahan bagi kita bersama, berkah dunia kita, berkah akhirat kita. Nanti pada saatnya ketika kita dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana sudah terjadi idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah, bahwa yang namanya waqi'ah, kejadian atau hari kiamat itu sesuatu yang pasti. Nanti kiamat yang beneran itu alam raya akan hancur, lautan tumpah ke daratan, bumi terbelah, gunung beterbangan, bak kapas yang tertiup. Sebagaimana Al-Quran firmankan, wa taqulul jibalu kal'ihnil manfus. Awas jangan salah baca. Terbacanya wa taqulul jibalu kal'ihnil manfus. Nah ini keliru ya, manfus. Nanti yang namanya gunung itu akan beterbangan, bak kapas yang tertiup. Semua makhluk yang bernama hidup berubah menjadi mati, tidak tersisa satupun, yang sisa hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mati, para nabi ya sudah wafat duluan, kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang nanti ketika sudah diwafatkan, kiamat sudah datang, akan terjadi hari berikutnya apa yang disebut dengan Yaumul Ba'ats, hari kebangkitan. Kita semua akan dibangkitkan dari tidur panjang kita. Kita akan dibangkitkan dari kubur kita. Mula-mula yang akan dibangkitkan pertama kali para nabi dan utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara para nabi pertama yang akan dibangkitkan oleh Allah adalah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ini kita bisa lihat keterangannya dalam sabda beliau. Ada dalam kitab Riyadhus Shalihin, ada juga dalam kitab Sahih Al-Bukhari yang menceritakan tentang syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sedang duduk pada satu jamuan beserta dengan para sahabatnya. Beliau duduk mengalami satu mukasyafah. Kemudian beliau bilang, ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah. Aku ini tuan daripada anak-anak Adam nanti pada hari kiamat. Kenapa Nabi berkata demikian? Ternyata begitu Nabi mau dibangkitkan dari tidur panjangnya, Jibril dengan Mikail datang. Dibangkitkan Rasulullah dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu bangun, baginda Nabi tanya kepada kita, ya Jibril, ayyi yaumin hada ya Jibril. Jibril, hari apa ini duhai Jibril? Nabi kita tanya kepada Jibril demikian. Jibril menjawab, hada yaumul qiyamati ya Muhammad. Ini hari kiamat ya Muhammad. Hebatnya Nabi kita yang punya sifat disebut Raufur Rahim, Azizun alaihi ma'anitum, yang kesusahan kita itu menjadi beban dan tanggung jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita jadi orang tua saja, kalau yang agak-agak beler orang tuanya untuk nanggung beban dan tanggung jawab anak saja kadang-kadang berlepas diri. Lah Nabi yang gak punya hubungan darah dengan kita, Nabi yang tidak punya hubungan nasab dengan kita, tapi apa yang menjadi beban kita itu pun menjadi perhitungan dan pertimbangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya ketika beliau mau diambil nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala, sakit terasa, kemudian bilang sama Israel, Israel, alastu binabiyillah, bukankah aku ini nabinya Allah?
Alastu bi Rasulillah, bukankah aku ini utusan Allah Subhanahu wa taala? Jawab Jibril, bala ya Rasulullah, benar, tidak disangsikan bahwa engkau adalah utusan Allah. Bukankah aku kekasih Allah, duhai Israel? Iya, kau kekasih Allah, Israel. Aku yang Nabi Allah, aku yang kekasih Allah, aku yang pilihan Allah. Lah kok sakaratul maut sakitnya seperti ini? Bagaimana yang bukan kekasihnya Allah, duhai Israel? Terus umat saya itu sakitnya kayak apa nanti sakaratul mautnya? Umat saya itu bagaimana nanti rasanya ketika ruh mau dicabut daripada jasadnya? Kata Nabi kita Israel, kalau sedemikian sakitnya rasa sakaratul maut yang akan dialami oleh segenap umatku, maka aku minta separuh, sebahagian, setengah daripada rasa sakit sakaratul maut umatku, biar aku yang mengambilnya, biar aku yang merasakannya, sehingga mereka tidak terlalu merasakan sakit daripada sakaratul maut. Maka separuh sudah diminta. Bapak kita bukan, orang tua kita bukan, tapi kasih sayangnya dan perhatiannya bahkan tidak hanya di dunia sampai kelak di akhirat. Di akhirat itu dikatakan yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Semua pada lari dari hadapan kita, tinggal tersisa satu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan nanti di padang mahsyar bingung kita, lari-larian orang itu. Ada yang datang kepada Nabi Adam sampai di hadapan Adam, ya Adam, anta abul bashar, Adam kau bapak moyang manusia. Kami susah, kami payah, duhai Adam tolong beri syafaatmu. Apa jawab Nabi Adam? Maaf, saya nggak bisa ngasih syafaat kepada kalian. Kenapa? Saya pernah mangkir daripada perintah Allah. Saya pernah berdosa kepada Allah, suruh jangan dekat-dekat pohon khuldi. Bukan cuma dekat, tak makan itu buahnya. Disuruh jangan dekat, malah dimakan. Nah, kalau dalam ilmu usul fiqh namanya qiyasul aula, guru ya. Suruh jangan dekat-dekat, lah ini malah dimakan. Kalau dalam gambaran ayat yang lain itu, kalau sama orang tua, fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma. Ya, ada orang yang berpendapat, Ustaz, kalau membentak itu kan nggak boleh. Kalau berkata ah itu nggak boleh, berarti kalau nempeleng bolehlah, Ustaz. Wah, ini bumul namanya ya. Nah, ini maksudnya kalau berkata ah saja nggak boleh, apalagi kok sampai memukul, apalagi sampai menyakiti secara fisik. Ini hal yang tidak diperkenankan dalam agama. Nah, datang kepada Adam, Nabi Adam angkat tangan, saya nggak bisa. Coba datang kepada Nuh sana. Kalau kesepakatan ulama, Adam itu awwalun nas khuliqa, manusia pertama yang diciptakan oleh Allah. Tapi awalul anbiya'i war rusul, awal daripada nabi dan rasulnya Allah itu dimulai daripada Nabi Nuh, beliau yang membawa risalah. Maka datang kepada Nabi Nuh. Begitu sudah datang kepada Nabi Nuh alaihi salam, ya Nuh, kami susah, kami payah, tolong beri syafaatmu Nuh. Apa jawab Nabi Nuh? Nggak bisa. Saya nyafati anak satu saja nggak ketulungan. Kan'an cuma suruh saya naik ke atas kapal, dia malah bilang qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'ayah. Aku nggak mau naik ke atas kapal dengan engkau, saya mau naik ke atas gunung saja. Saya yakin gunung itu akan menyelamatkan saya. Tapi jawab Nabi Nuh, la asimal yaum, Kan'an hari ini tidak akan ada yang selamat. Semua akan dihancurkan, semua akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika naik ke kapal itu, masna, zaujaini, pasangan. Ayam naik ke atas ya sama betinanya, nggak laki-laki doang. Bebek naik ke atas kapal ya sama betinanya. Sapi naik ke atas kapal ya sama betinanya. Yang orangnya pun sama, sepasang naik ke atas kapal, yang jumlahnya tidak lebih daripada 80 orang. 850 tahun dakwah Nabi Nuh.
cuma dapat pengikut 850 orang. Tuh Nabi Nuh kalau boleh pensiun jadi nabi, minta pensiun Nabi Nuh itu. Kata Nabi Nuh, Rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara, siang malam tak panggil buat iman. Pagi saya panggil buat iman, sore tak panggil buat iman, malam saya seru untuk iman, tapi tidak tambah keimanannya, justru yang bertambah justru pengingkaran kepada Engkau ya Allah. Saya berlepas diri, terserah mau kau hancurkan, hancurkan, binasakan, binasakan, ratakan sekalian, biar tidak ada orang-orang yang rusak-rusak itu tadi. Dan Nabi Nuh itu pertimbangannya nggak mau yang 80 susah-susah ini. 850 tahun dapat pengikut 80, takut terkontaminasi dengan orang-orang yang belum iman itu tadi. Sudah susah payah, akhirnya Nabi Nuh berkata, ya Allah, perasaan saya sudah panjang dakwah, sudah selesai saya menyampaikan risalahmu, tapi rupanya kelakuan umat ini makin tidak bisa ditebak. Umat Nabi Nuh itu umat mukanya muka tembok, kulitnya kulit badak, kupingnya kuping kebo. Pokoknya susah banget kalau nerima nasihat. Buktinya Nabi Nuh disuruh bikin kapal, itu kapal lagi dibikin, rame-rame umatnya buang air besar, buang air kecil di kapal Nabi Nuh. Kurang ajarnya kayak apa coba? Jadi toilet umum kapalnya Nabi Nuh. Kata Nabi Nuh gak bisa. Coba datang kepada Musa. Datang kepada Musa, Nabi Musa sama angkat tangan, saya nggak bisa. Coba datang kepada Isa, Nabi Isa pun sama angkat tangan, saya nggak bisa. Harapan tinggal satu, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbondong-bondong umatnya datang menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minta untuk diberikan syafaat. Nabi tidak banyak omong, Nabi tidak banyak bicara, beliau langsung sujud di bawah arsy Allah Subhanahu wa ta'ala, bertasbih kepada Allah, bertahmid kepada Allah, bertakbir kepada Allah. Selesai daripada zikir-zikirnya, selesai daripada tasbihnya, Allah berkata kepada baginda Nabi, ya Muhammad irfa' ra'saka, hai Muhammad angkat kepalamu, fatlub masyita, silahkan kau minta apa yang mau kau minta. Ya Allah, permintaan saya enggak banyak. Saya ingin memberikan syafaat kepada umat-umat saya yang mereka membutuhkan ya Allah. Maka kata Allah, silakan dengan rahmatku, kasih sayangku dan juga atas izinku, silahkan kau berikan syafaat kepada segenap umatmu. Nabi langsung berdiri, manggil umatnya, ummati ta'ali, ummati ta'al. Ayo umatku semua datang ke sini, umatku semua datang ke sini. Kalau ada yang bertanya, Ustaz, nanti umat Nabi Muhammad hari kiamat datang ketahuan tuh modelnya seperti apa? Gampang, nanti wajahnya pada bersinar, wajahnya bercahaya. Inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurram mu'ajjalina min athari sujud. Dalam redaksi yang lain min atharil wudu. Ya tentu ini sama-sama saja. Orang wudhu masa yang nggak sujud, cuma wudhu saja nggak sujud-sujud. Orang sujud yang mestinya harus wudhu, satu paket dia, satu kebersamaan. Jadi nanti umat Nabi Muhammad datang hari kiamat menghadap Nabi, itu semua wajahnya bercahaya. Tapi ya kalau kelasan kayak kita, nggak usah ngarep lah, jejeran langsung dampingan. Ya, minimal udah diaku di barisan Rasulullah walaupun paling belakang. Sambil bawa terbang tala'al badru alaina. Itu nanti Nabi ngeliat tuh rombongan mana itu? Oh itu rombongan Ustaz Ahmadiyah nanti. Itu sudah senangnya bukan main kita, berada di rombongan dan barisan Rasulullah. Walaupun softnya paling belakang, itu jauh lebih baik daripada kita salah masuk rombongan Abu Lahab, Abu Jahal dan lain seterusnya. Mudah-mudahan di dunianya kok senang kumpul gini, nanti di akhirat jangan salah masuk rombongan. Nanti di sana udah kelihatan nih ya. Nah, ini pancingnya Rasulullah, ya umatnya Nabi semua masuk. Nah, tapi ya kalau cuma sekedar ngaku-ngaku, nggak ada cahayanya di akhirat, ya nggak diaku juga sama Nabi. Teriak dia dari jauh, Nabi, saya umatmu ya Nabi, saya umatmu ya Nabi. Kata Nabi, maaf mas, saya nggak punya umat yang mukanya butak kayak sampean. Minggir.
Di akhirat umatnya Nabi nggak ada yang mukanya butok, semuanya bercahaya. Cahayanya ya sebab karena sujud, sebab karena wudhu, dan juga sebab karena rajin bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mudah-mudahan pertemuan malam hari ini menjadi pertemuan yang barakah, pertemuan yang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah, sehingga kelak kita di akhirat ya juga sama kumpul seperti ini, duduk-duduk bersama. Ya tentu kelasannya beda lah. Kalau guru nanti ya agak levelnya beda surganya ya. Levelnya agak surganya beda, yang beda kelasannya. Surga itu ya ada kelas-kelasannya. Orang awam ya surganya awam, ya orang yang alim ya surganya ada sendiri kelasannya. Orang alim, para guru, para aulia, syuhada ya surganya ada sendiri. Bahkan orang gila ada surganya sendiri. Lah iya, orang gila itu ada surganya sendiri. Saya baca di satu kitab 101 masalah agama, dikarang oleh ulama Betawi dulu, namanya Ki Abdullah Syafi'i Azami. Ketika ditanya tentang bagaimana orang gila, beliau menjawab, nanti orang gila di akhirat juga punya surganya sendiri. Tinggal nanti dihitungnya bagaimana nih orang gilanya, gila permanen apa gila separuh. Kalau dia pernah sehat, maka nanti akan dihitung masa sehatnya. Tapi kalau gilanya dari sebelum akil baliknya, insya Allah dakhalal jannah bi ghairi hisab. Ya cuma ya surganya orang gila. Orang gila nggak sholat, nggak puasa, surganya nggak mungkin sama dengan yang sholat, dengan yang puasa. Maka orang gila itu ya seenak-enaknya manusia. Sholat enggak, puasa enggak, tapi masuk surga. Ya silahkan, kalau mau masuk surga bareng yang itu ya silahkan saja. Jadi orang gila. Orang gila itu nggak wajib sholat. Nah kalau ada orang Islam nggak mau sholat, nggak mau puasa, nggak mau zakat, nggak mau haji, ya sama dengan orang gila. Nah itu tinggal pilih saja lah, mau jadi orang gila, mau jadi orang waras. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugma'aleh. Nah, itu perkaranya beda lagi nanti, mugma'aleh. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menjadi hajat dan cita-cita kita diijabah dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bi barakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبمعجزة الفاتحة وبكرمة الفاتحة وبجاه من أنزل عليه الفاتحة يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن عن بلدنا هذا وعن سائر البلدان إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.